Every time it bleeds, living in your brain. There's only room for me. So say goodbye to every other girl in the night behind you. Now you're mine. Tell me what you're willing to sacrifice. Oh, sacrifice. When it comes to me, don't want no compromise. This should be the only body on your mind. When it comes to me, I'm down for life. So tell me what you're sacrifice. Baby, you got me up all night in bed, thinking about all of the nights you've been with me, and how I wish that I could breathe in. Oh, across the globe, you're far away, but your heart stays here with me, baby. If I could turn back the hands of time, I would freeze the clocks and start all over. I would love you all the way just like I should. Every minute without you feels like torture. Every minute without you feels like torture. Every minute without you feels like torture. Every baby, I just really need your loving. I get lost trying to search for something. I hear you calling, so I come running. I'm always running back for your heart, baby. Across the globe, you're far away, but your heart stays here with me, baby. If I could turn back the hands of time, I would freeze the clocks and start all over. I would love you all the way just like I should. Every minute without you feels like torture. Okay Good morning everybody นะครับอ่ะสำหรับใครนะครับเสียงดังฟังชัดนะสำหรับใครนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ ID student ลงไปใน Line Group เลยนะครับคลาสนี้คลาสสุดท้ายแล้วนะครับคลาสที่15วีคหน้าเราmidterm กันเนาะไม่ใช่ midterm final exam นะครับโทษทีเริ่มเบลอแล้วคิวสุดท้ายแล้วนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลเลยนะครับ ID student รีบเรียนนะครับวันนี้เป็นคลาส 2 minute speaking นะครับเป็นเรื่องกับ games and plays right ก็เป็นหนึ่งในข้อสอบไฟนอลด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคขอ10 คนครับทำ volunteer หน่อยพิมพ์ชื่อเข้ามาเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะวันสุดท้ายละ หลังจากเช็คชื่อเสร็จปุ๊บใครที่อยากเป็น volunteer 10 คนนะครับรันมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเรียกชื่อนะครับวันสุดท้ายแล้วที่ต้องทำ participation เด็กก็ไม่มากนะครับ17-18 คนก็ถือว่าโอเคละทั้งหมด16 คนเองนะครับเปิดเทอมอีกทีเมื่อไหร่ครับมีใครทราบบ้างในนี้ น่าจะประมาณสิงหาค่ะสิงหาใช่ไหมหมายถึงว่าอันนี้คือวิกสุดท้ายแล้วก็วิกหน้าไฟนอลแล้วหนูออฟมีซัมเมอร์ไหมครับต้องลงซัมเมอร์หนูไม่มีค่ะ ก็ออฟยาวๆอ่านหนังสือไปถูกไหมครับ เออ ตามดงตาม ครับวอลเนเทียนี่คือแบบยังไงอะ วอลัคะนเทียหนูสิบคนอ่าน10 คนอ่านก็เหมือนแพทเทิร์นปกติเลยครับ แต่ว่ามันมี10 สไลด์ทั้งหมด10 หน้า ก็เลยจะรันมาเลยจะได้เร็วขึ้น เราจะได้มีเวลาพักผ่อน10 โมงครึ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยดีไหม อ๋อแล้วชื่อในไหนอะคะ ในไลน์นี่แหละ volunteer volunteer นะครับ เย้461มาแล้ว1นะครับ ต้องเช็คชื่อนะครับจริงๆแล้วแคปตลอดไม่ได้ส่ง ไม่เป็นไรคือจริงๆแล้วเช็คชื่อไม่มีอะไรหรอกเพราะมันมีผลต่อสกอร์นะครับแค่ดูว่า participation เป็นยังไงบ้างแต่ก็ภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหาครับมีคนส่งmake sure ดีๆนะครับใครที่ส่งไฟล์เข้ามาแล้วเนี่ยไอเปิดไม่ได้อยู่ต้องเปิดเองก่อนนะก่อนส่งเข้ามาเพราะบางตัวเปิดไม่ได้เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์กลับไปใครที่ส่งไฟนอลมาแล้วนะครับคือไฟนอลนี่ต้องฟิตนิดนึงนะครับต้อง prepare หน่อยหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะ structure นิดนึงเพราะว่าพอเรา grade criteria เนี่ยเราจะดูทั้งหมด4 ตัวด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างก็จะมี1ก็คือในเรื่องของ fluency ความ fluent ของเรานะฮะความ flow ความเป็นธรรมชาติการพูดที่มันดูแบบ sound natural อะไรเงี้ยทั้งหมดนะครับก็จะดูภาพรวมก็จะอาจจะต้องฟัง2 รอบต่อคนนะครับอันนี้คือเป็นงานของอาจารย์ที่ต้องมานั่งฟังรีเช็คด้วยเหมือนกันนะครับให้คนที่เป็นฝรั่งมานั่งดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดู fluency เราถ้ามีโอกาสนะตัวที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ structure range grammar และก็ accuracy นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเล่นกับใช้คำทรงคำศัพท์ verb tense ผันไปตรงหรือเปล่าออกเสียงอีดีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ structure grammar นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา list หรือว่าเรา
let's say ว่าเรามีสคริปต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เรื่องนี้เพราะมันจะเป็นแบบออนไลน์เทสนะครับไม่น่ามีปัญหาตัวที่3ก็จะเป็น vocabulary ก็ in context สมมุติเราเลือกgames ถูกไหมครับเกมกับ plays เนี่ยอยู่ก็ต้องไป research นิดนึงให้คำศัพท์ที่ใช้กับเกม play เป็นยังไงบ้างนั่นนี่นั่นหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเลือกอีก topic หนึ่งก็ต้องดูว่าคำศัพท์ที่มันเป็น topical topic เป็นยังไงบ้างโอเคนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ pronunciation จริงๆแล้วเรื่อง pronunciation เนี่ยไม่ได้อยากเกรดหรือว่าจัดมากเพราะว่าหนึ่งมัน vary นะครับอย่างเช่นบางคนที่แบบ accent ดีก็จะได้เปรียบนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะดูว่าหนึ่งนะครับออกเสียงชัดหรือเปล่านะครับนะtone intonation หรือว่าการ stress เสียงต่างๆเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบน่าจะช่วยมากที่สุดแล้วนะครับหลักๆก็จะดูเรื่อง fluency เป็นหลักนะ Okay, พร้อมแล้ว shall we start for oral communication EI 211 class 15 today? So the topic today is all about games and plays, right? So some of you may find interesting when it comes to play game, but some of you may find it is very educative just because it might enhance your critical thinking, your thinking skill, or any kind of it when it comes to play a game. Right, so we're gonna explore and look at for more detail today. Okay, so มาครับ volunteer number 1เราต้องอ่านชื่อตามนี้ปะเนี่ยวราลี461อยู่ไหมครับ Yes. All right. What games are popular in your country? In my country, football and cricket are the most popular games mainly because people have easy access to these sports. They are also popular because a lot of companies patronize and sponsor these games for commercial reasons. Hockey is also a popular game in my country to some extent because we have some good infrastructure to facilitate this game. All right, good. Thank you so much. So the first question is that what games are popular in your country, right? I'm going to say that when it comes to talk about the type or category of game that is popular in our country, so we need to see how children or students or even people are likely to play game. Come on. Basically, game is all about like you can talk about sport or even you can talk about something that is using your thinking skill, right? So it's depend. Yeah. All right, number 2. ใครดีมาครับธัญพรใช่ไหมธัญพรป่ะค่ะ โอเคมาเลย Do you play any games? Unfortunately, I don't really play any sports these days because I remain busy with my job and other priorities. Besides, not too many people in my country like to play a particular sport, billiards, which I like play from time to time. All right, good. So the second question is that do you play any games, right? When it comes to talk, do you play any game? Or this is explore the preferences between the two, yes or no, right? But sometimes I'm going to say that if you say yes, you need to add some wording for your speaking. For example, of course, I do play game or even unfortunately, I don't really play game if you say something in negative or rejections, okay? Right, so it's depend. But anyway, the main reason is that you need to talk about, the reason why. Why do you play that game? Yeah, so basically it's all about benefit or effectiveness. That's it. Number 3, question number 3. ใครในไลน์ขึ้นมาเป็นชฎาการครับผมนะครับสู้ตายนะหนูไม่ได้ขึ้นคนที่4หรอคะจริงเหรอใครคนที่3อ๋องงละแป๊บหนึ่งโอเคค่ะหนูก็ได้ใช่ ค่ะปะโอเค
นะคะ Whereas people in my country usually learn to play different kind of sport from their early childhood in the school and neighborhood. Of course, there are many sport and fitness training center in my country for people who are really serious about building a career in sport. All right, good. Thank you so much. So for question number 3, how do people learn to play games in your country, right? So basically, sometimes like when it comes to play games, some people may think about it is useful for their thinking just because they can practice their strategic planning, strategic thinking, things like that. Good. Next one, number 4. ใครครับ volunteer number 4 สริน466ครับผมสรินทำมาเลยนะครับ Do you think it's important for people to play games? Why or why not? Yes, I do think that it is essential for people to play different games and sports, mainly because it allows people to remain physically fit and mentally active. Besides, playing different kinds of sports allow people to socialize with friends and other people, which is consistently good for a healthy social bond. All right, so question number 4 is about, do you think it is important for people to play game, right? This question explores the idea that how do you think that it is important or not? So if you say that it is important, just support any reason and supporting information for your answer here. Good. Next one. ใครดีสารินปุ๊บชินพัฒน์ครับผม865 volunteer Yes. all right. What types of game and sports are popular in your country? People in my country like to get involved in different kinds of games and sports outside of their regular works and activities. For example, some people like to play soccer, while others would prefer to play sports like hockey, cricket, volleyball, badminton, table tennis, and lawn tennis, depending on the time of the year. While the sports and games just mentioned above are popular among the adults and children alike. Sports like kite flying, long jump, and high jump are especially more popular among the children. Similarly, swimming is also a very popular sport among the children in my country during the summertime. All right, good. So for this question, it's all about detailed discussion, right? So the first question is that what types of games or sport are popular in your country again? But anyway, it's kind of like depend the culture or even the social setting in that way. Just because when it comes to compare between the two, for example, like Western country or even Eastern country, they might have a different sport and game in particular. Good. Next one question number 2 ใครต่อที่เป็น volunteer แป๊บหนึ่งนะครับขอหาก่อนนิชาพัฒน์594ครับผม Yes. all right Do you think the types of games and sports that are popular today will change in the future? No, I don't really think that games and sports that are popular today will change in the future. If it is meant to suggest that other sports would replace them. Instead, new rules and new versions of the games would most likely be introduced to make them even more interesting and competitive. For example, football or soccer was more violent and brutal game before 1863, when players could actually hack and kick down an opponent. In the same way, in 1924, it was decided that a corner kick would be allowed to go straight inside the goal. Cricket has also witnessed significant changes in rules. While new versions of the game like
One Day International, and T20 have also been introduced to make it even more popular and interesting. However, the popularity of virtual games or online games will surely increase in the future. Alright, good. Thank you so much นะครับยากจังเลยเนาะหน้านี้ Okay. So do you think the types of game and sport are popular today, right? So for this discussion, right? I just want to mention that what you need to think about is that compare between the time frame, the two time frame, which are the first one is in the past experience, and the second one would be in the present time or in the future times. Okay, so basically when it comes to talk about detail that you need to compare between the two, you need to expose your experience first. I mean, you can come up with your own experience in the past time and then just thinking about what is going on in the future times. So it might be possible to do so. Right, good. Thank you so much. มาครับ question number 3จาก volunteer ในที่นี้คือชัดมงคล545มาครับ 1 2 3 go Young children these days do not spend enough time playing outdoors. What could be the possible reasons for this trend? There are several possible reasons for which young children today don't spend enough time playing outdoors. The main reason being is that they are able to play different kinds of video games on computers and watch different kinds of children's programs on television without feeling the need to go outside of their homes. Secondly, they are being forced to do more school homework and study, which eventually make them feel to try to go outside and play. Finally, the parents these days are not proactive enough because of their busy work schedule to encourage their children and take them outside to play and socialize with their kids. Thank you. Alright, good สำเนียงดีขึ้นมากนะครับขอบคุณจริงๆ Okay, good. Thank you so much for question number 3, right? Young people these days do not spend enough time playing outdoor activity, things like that. So basically, it's all about like what you need to do is that we need to research a bit just because the detailed discussions might be a little bit daunting or even difficult for some of you if you don't have any idea to come up with that. I'm going to say that sport, right, or even games, they're gonna have like some research which are effective or practical to explain a little bit more about effectiveness of that games. Good. Thank you so much. Next one, question number 4. ดวงพร443ครับ Yes. All right. Question number 4. How can we encourage young children to take part in sports and games more often? We can do several things to encourage young children to take part in outdoor sports and games more often. To start with, the parents can take their children to stadiums in order to watch different kinds of games and ask different kinds of interesting questions about these sports. Secondly, we can tell the children that it is perfectly alright to lose in a game because children feel embarrassed when they lose and eventually stop playing. Besides, we can hold some sort of outdoor parties or play dates where some light snacks would also be offered periodically so that they can join together with other children and have fun playing some game of their choice while also socializing with each other in a free manner. All right. Good. Okay, so for this question, right, how can we encourage young children to take part in sport and game, right? Right. So of course, it is essential that people should do sport or game, right? Anyway, let's say that there are some part of
that is positive side instead of negative side, just because how to encourage or motivate some people to do so, it might be different, just because some people may go for their personal preferences first, and then they just try to figure out what is going on in the way of effectiveness can be, or even like a practicality to do so in order to make sure that they can be good at that sport or game. Okay, good. Next question. Volunteer กมลชยาหรือเปล่าครับ5 4 3โอเคมาเลย Any kind of games which ensure the mental and physical growth of children would benefit them. Having said that, however, any kind of interactive games in which children can communicate with others and get feedback on what they say and what games would help the mental growth of children significantly. On the other hand, any kind of games which require a certain level of physical activity can boost the physical growth from from a, from a children, and such games may include playing soccer, rugby, and badminton. Even playing hide and seek with other children may ensure better physical growth for them. All right, good. For this question, what types of game can benefit children most, right? So first of all, in order to do that, you have to pick up the type of game first, and then just research. I'm going to say like you need to seek out for more detailed information that is involved with benefit of that game, right? So just like talk about like if that game can enhance or improve that critical thinking, especially when it comes to do a number of thinking, critical thinking, or language skill, right? So you can talk about it. Yeah. The last one นะครับมีไหมมี the last one เปล่าเดี๋ยวจะให้เบรกละให้บรงให้เบรกหน้าสุดท้ายมันไม่มีคน volunteer แล้วอ่ะ1ใช่ปะหรือว่ามีอีกดวงพรนี่ใช่ไหมดวงพรยังไม่ได้มาปะไม่ใช่ เริ่มงงละ เริ่มงงละงั้นก็กลับมาที่วัฒนลีใหม่เพราะว่ามันไม่มีคนละ คนขาดนะครับ พระนางช่อง7ขาดนั่นเองนะเราต้องเอาคนเก่าๆมาพูดซ้ำนะครับวัฒนลีอยู่ไหมครับอยู่ค่ะอยู่โอเคหนูช่วยหน่อยจะได้จบกันไปมาครับโอเคค่ะ It is often said that games should be both educative and entertaining. What's your opinion about it? Well, it depends on who are playing the games. If we are talking about the games which are played by students among themselves, they can be both educational and entertaining because students could always use some kinds of life lessons in order to help themselves grow as an adult. In fact, there indeed is a thing called edutainment, where education and entertainment perfectly interact with each other in order to offer the best of both worlds. Jigsaw puzzle can be a good example here, which are appropriate for all age groups. But if we are talking about games played by the adults, then they can purely be entertaining without necessarily having any educational aspects attached to them. All right, good. Okay, so this is maybe the last question for discussion, right? It is often said that a game should be both educative or entertainment. Which one do you prefer? So basically, I do believe that both of them are quite effective to talk with reason and supporting detail. For example, when it comes to talk about education or educative, that you can play with games, so you need to understand that the way that children play game might
enhance their skill or proficiency in a way of a better way of education, right? But basically, games should go for entertainment just because lots of people come up with a game just because they want to, play for fun. That's it. เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะให้ทำ reflection นะครับ reflection ก็คือเท่าที่เรียนมานะครับตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายนะครับตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างนะครับสกิลภาษาอังกฤษเรานะครับเดี๋ยวเราจะส่ง reflection คลาสสุดท้ายให้นะลงไปในทั้งใน Line แล้วก็ในอะไรนะใน Google what is that actually classroom นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ activity for you is that 2-minute speaking, right? So I'm going to have so basically there are 5 questions here. The first 1, 2, 3, and 4, 5. So what you need to do is just choose only one question, okay? And then just prepare. I'm going to give you maybe 15 minutes to prepare for that. So do your best as much as possible, right? So basically you need to talk at least 2 minutes. I'm timing you. Okay. เข้าใจนะครับก็ให้เลือกมานะครับว่าหนูชอบข้อไหนก็เลือกไปข้อนั้นนะครับก็มันก็จะยากๆหมดแหละวิธีการก็คือว่า research นิดนึงนะครับ search Google ไปนะครับแล้วก็ list เขียนพยายาม plot เรื่องออกมานะครับไม่ใช่ plot เรื่องหรอกประมาณ outline ออกมานะครับพอเราพูดเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยพอเราพูดเนี่ยอย่าไปอ่านเยอะนะครับเพราะว่ามันจะดูออกสมมติว่าถ้าเราอ่านแบบ between the line จนเกินไปเนี่ยคนฟังเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครอ่านหรือว่าพูดดังนั้นเนี่ยพยายามพูดให้มันดูเป็น natural หนึ่งนะครับจะได้แบบสอบไฟนอลได้คะแนนดีๆกันโอเคนะครับงั้นถ้าเข้าใจแล้วนะครับให้หนูเขียนข้อลงไปใน line สำหรับใครที่พร้อมอย่างเช่น let's say ว่าสมมุติว่าอาจารย์โดโดเนี่ยเลือกข้อ1ก็จะเขียนข้อนี้ลงไปใน lineพอละrandom ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องถามแล้วว่าเลือก question อะไรโซโลยาเราจะได้จบกันไวๆขึ้นโอเคไหม Do you understand Yes. Yes นะครับงั้นขออนุญาตปิดจ็อบแค่นี้ก่อน15 นาทีเจอกันตอนนี้9 โมงเดี๋ยวเราเจอกันประมาณสัก9 โมง 20ก็ได้โอเคนะเจอกันอีกที9 โมง 20ครับ everyone thank you so much let's prepare be prepared and then let's talk